proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Naimbag nga bigat tayo amin manen ayaten nga gagayem ken kabsat. Demteng manan iti nasapa nga bigat ngayon tayo pa nagkakadwa iti programa tayong morning devotional. Ket sapay tati apo adda kayong naragsak, adda kayong nasalunat, pada-padang adang agdingdingeg ken kastamot agbuybuya iti Facebook Live iti dayti manen nga istasyon iti radyo tayo AWR Ilocosur 88.5 ket kadwak iti nga bigat nga agserbi kada kayo iti master control ni Brother Dondon Torano ken kastamot na kumabkablaw kami iti naragsak ken nagasat nga bigat tayo amin ayatin nga kabsat ken watik man gayem ken kabsat iti inta pa nagtamad iti inta pa nagkararang managparabor ken manangaasi unay nga Dios mi at yapong agyaman kami agdayaw kami ken kababaan iti panaggadal kadagiti sa uyo nga isudang nga bangted kada kami iti patalged iti inanama iti biag nga agnanayon nga isung sagot ken ipaay mo kadagiti amin nga agmataliken ka ket dawaten mi o Dios iti nasantuan nga espiritum nga isuti kumadwa kada kami kabayatan nga adalon mi dagiti saom ken stamot kadagiti kakabsat ngagdingdingag agbuybuya ita nga oras pagasatem ida ken ipay mo kadakwada apo dagiti kasapulan da pay mo met iti salunat da ken addamot dagiti adan kadagiti anayan sagidem kadi apo kadagiti nakabalin nga imam tapno adto malak mariknada kuma iti bangar ken stamot iti panakapaimbang apo agyaman kami iti panangipangagyo kadagiti nga dawat mi pakpakaasimi kang runaan na kadi apo pakawanan na kami kadagiti pasol nga naramidan mi ken Kristo nga manubot mi dinawat mi dagitoy amen. Ay awal di adalan tayo itatang bigat ayatin nga absat ket napauluan iti iglesia iti unag ti pagtaengan. Iti teksto tayo masarakan iti Roma 16 versikulo 5 ket kastoy man iti mabasa iti Ilocano. Kunana ket kablaawan nyo ti iglesia nga adda iti balayda kablaawan nyo ni Epinito adungdungwek nga isu ti umuna abunga ti Asya a maipaay ken Kristo. The apostles' words, the church that meets at their house,
have a new and vigorous meaning when we remember that the household must be a church. In an Oriental country, a young Japanese woman was invited for the holidays in Christian lady's home. At the end of the vacation, the lady asked her if she had enjoyed the way we live in the Western world. Oh, I love it. Your house is very beautiful. But she said with a far look, there's something I miss and made your home look strange. I went with you to the church and I watched you worship your God there, but I miss him at your house. As you know, we have a place for our gods in every house, and the gods are always with us. Do you usually worship your God in your home? Today we live the secularized homes, tragedy. The absorbing battle for survival in modern times, stress, seem to conspire in many households against devotional habits. Banal television programs and soap operas watched with excitement are disputing against the piety cultivation in our households. Household is no longer a church for the family. I miss God at your house. This criticism word said by the young pagan woman when she did not feel God's presence in a Christian home. As parents, it is our duty and privilege is to teach our children the spiritual inheritance. They are to be carefully, wisely, tenderly guided into paths of Christ-like ministry. We are under sacred covenant with God to rear our children for His service, to surround them with such influences as shall lead them to choose a life of service and to give them the training needed in our first duty, the Ministry of Healing, page 361. Paul found one of his best co-workers in Timothy, who was from a home where God has honored, and he wrote, basaan tayo di jay, ibagana ijay, umuna nga, may kadua nga Timotyo, 1:5. Ket kastoy ti kunana ayat nga absat. Ama ipalagip kanyak ti pamati apudno nga addaken ka, isuan nga adda nga umuna ken apum abaket aluyda, ken ni inam ayunis, ket mapnekak nga damet ken ka. There are homes that make delinquents, criminals, and worthless lives. There are others that make goodwill men and faith giants like Timothy. For fathers and mothers are agents naturally used by God in their children's character growing. What kind of people are our homes making? Aytin nga gagayem ken kabsat. Iti pakasaritaan nga nabasa tayo ket pakahistoryaan iti maysang babae nga isu nga napan bimisita iti balay ti maysa nga gayem. Ket ijay simursurot kadakwada nga napnapan ti sumagmamanong aldaw. Kadag ijay mapanda rumwar ken kang runaan iti ipapanda ijay iglesia da. Ngem idi nga damagan daytoy nga nang sangaili ken kuan no anya dagiti banag nga nasayaat nakita na imbaga na ken kuan imbagamat daytoy nga napintas ti pagtaengam naragsak ngem addalaeng kunana iti maysa nga banag nga saan ko nga nakita isudayjay ibagana nga iti uneg iti pagtaengan daytoy nga nang sangaili ken kuana awan ijay iti iglesia ni Apo Dios. Kaisuda nga paganismo wenno daytoy nga Japanese woman wenno pagan woman ket kadagiti pagtaengan da adda dagijay nga kadkadwada dagijay nga imahen da didyusen da isu nga kunana daytoy nga sangaili
Ang ko nga nakita iti iglesia ni Apo Dios iti uneg ti pagtaengan. Ayaten nga gagayem ken kaabsat. Daytoy ket palagip ken addamot nga maisuro na kada tayo. Ta nalabit nga agsukat tayo, agbado tayo iti nasayaat numapan tayo ijay kapilya. Astamot no ijay kapilya nakasingsingpet nalabit iti asta natin. Yung ating pananalita, parang tayo ay ngam intuno at data iti pagtaengan ket saan meten nga nasayaan. Isu nga iti istorya nga nabasa tayo ket dakkel nga sursuro iti tumunggal maysa nga mamati ken Apo Dios Kristiyano nga saan laeng nga iti uneg uno iti iglesia iti pakakitaan kuma iti kinaimbag dagiti kababalin tayo dagiti aramid tayo dagiti panagsasao tayo no di ket uray pay ijay bukod tayong nga pagtaengan. Ken kastamet ibagana ditoy nga dijay iti mangyaw awan kadagiti banbanag nga imbes nga ag-worship tayo, agdayaw tayo, agkanta tayo para kini Apo Jesus, kuno ni Apo Dios ngem saan kanya ti buybuyaan tayo no dadduma dagijay soft opera nga unana. Ket dagitoy imbes nga adda lugar iti panag-worship, panagdayaw kini Apo Dios, masalinan kadagitoy nga banbanag. Ket dayjay iglesia ni Apo Dios iti uneg ti pagtaengan tayo. Saan nga makita ayaten nga kabsat. Isapay ta tulungan na tayo ayaten nga kabsat. Kas kunana ada tayong ama, inna, dakkel iti pagrebengan tayo. Nga mangisuro iti nasapsapa nga gundaway. Wenno kabayatan iti panagdakkel dagiti anak tayo. Ket masapul tayo ida nga iwanwan iti kaadda ken presensya ni Apo Dios iti pagtataengan tayo. Wen ayaten nga gagayem ken kaabsat dakkel nga palagip iti tumunggal maysa kada tayo nga tapno adda nga naannad na nainsiriban ken kastamot nasa nabanayad ngayon tayo panangisuro kadagiti anak tayo ken kastamot iti panangi pakita tayo kadakwada iti dana iti biag iti panagbiag iti maysa nga Kristiyano kinagserserbi kini Apo Dios. So nga uray pay kuno na datayo iti nakadado nga banbanag nga nalabit maka-impluwensya ngem adda nga pilyen tayo idayjay panagserbi panagaramid ken panangisuro kadagiti anak tayo nga kas kunaan met ni Mrs. White iti libro na nga The Ministry of Healing page 361. Wen ayaten nga gagayen kan kamsat agyaman kami ti anos ken riget yung nakiadda kada kami. Ket dawatek itintamanen panagdumog inta panagkararan. Managparabo ra Dios amami nga nailangitan agyaman kami iti kanitong in kami manan panangidayaw ken ka panagadal ka dagiti sao. Ket dawatan niyo Dios nga dagitoy ket tumulong ken mangidalan kada kami. Iti panagaramid mi ken kastamot iti income panang surot kadagiti banbanag nga panangisuro kadagiti anak ken kadagiti kapadami nga tattao iti aglawlaw mi. Nga mabalin mi kadi nga iparangarang ni Apo Dios ken kastamot ni Apo Jesus
kadag iti pagtataangan may babaan, iti panangisuto, kada iti iglesia ni Apo Diyos, kadag iti pagtataangan balbalay mi. Kat Apo, sapay ta bendisyonan nyo mat dagiti kakabsat nga nakipagdengag, nakipagbuya kada kami iti daytoy nga bigat. Kat madaydayaw Apo itinagan mo ita ang agsapa. Pakawanan na kami mo to Diyos kadag iti basol nga naaramidan mi. Ken Kristo nga manubot mi, dinawat mi amin dagitoy. Amen. Pumakpakada kami nga rodmanan ayaten nga gagayem ken kabsat iti daytoy nga bigat. Ket agyaman kami unay-unay kada kayo amin nga nagdengeg, kadag iti radyo da, kadag iti pagtatangan da, kadag iti nagbuya. Ken tunggal sumangputak iti pagtangan mi kat makitak dagiti viewers ko nga adamot dagiti gayam ada iti abroad ket amin nga kakabsat nga adamot dita adayo nga lugar nga adda kayo nga sumubsubaybay iti istasyon may agyaman kami kakabsat iti panakikadkadwayo kada kami panakipagdengdengag panakipagbuйbuya iti intayo panagdayaw kina Apo Dios iti nasapa nga bigat naimbag nga agsapa ulit ayaten nga gagayem ken kabsat ket ti kadwak nga adda iti master control kabarbaro ken nagwapo nataraki nga angkor man tayo Brother Dondon Torano ken tuy kabsatyo Brother Florendo Bitan naimbag nga agsapa ken God bless us all. This is your Adventist World Radio.